Ngataken bujur nandangi si erkerja, i ja enggo ka kita iundang nai tenahkenna, ras tetap kita mereken semangat man bana i bas paksa wari enda. Jadina, nin kami lebe, man bandu kam pengantin lebe, si enggo ndatken pasu-pasu arah Dibata nari, ban kari palasna kerna perjabundu e, kata Dibata, sebabna alu bage ngenca kari maka datndu kemalemen ate i ja kam ndalani kegeluhenndu, subuk i bas jabundu, metenget, pentar kam, bage ia. Pentar ensikapi, ngaturken, bage ia. Gelahna ula pagi lit pagi penyesalan i tengah-tengah jabundu, erkiteken kam la pentar makekenca kerna kai si enggo bereken Dibata. Jadi, nin kami, i bas kam manteki perjabun si mbaru, makana sesuai arah pasu-pasu Tuhan, maka kam tetap sehat. Cikap ulihndu encari, takutlah kan Tuhan katawari paksa pe. Ingat, katawari paksa pe harus ernalan man Ia. Sebab e nge makana banci kari sidatkenndu, i ja i bas jabundu kemalemen ate bagi kata kami ndai. Sehat ras mejuah-juah kam. Jumpandu rejekindu. Jumpandu si bagi ukurndu. Pedimiken Tuhan pagi bandu anak dilaki, anak diberu. Gelah pagi alu bage meriah pe ukurndu lako ndalani perjabunndu. Jadina, enda nin kami cege man bandu Moria, i tengah-tengah jabu, Mamre Ginting mergana. Kam pe, i ja iban ikebias kam ndalani kegeluhenndu. Cukup-cukup melala nge enda perbeben. Sebab kam, kep-kepenku, njegena kam kita sada sektor, aku diakenndu. Jadina i bas keluh kesahndu pe rusur, i ja i bas kam ndalani kegeluhenndu, si kueteh sendiri pe melala perbebenndu. Tapi aku salut ka ngernen kam. Maka bage ningku, adi asa pengidahku, kam kuat jelemana. Melala perbebenndu. Subuk i bas jabu, anak-anak, bage pe kerna ekonomi. Tapi la kerna si e erbansa surut kinitekenndu. Ai aku angkat jempol ernen kam. Maka ate kami ngatakenca, i ja i bas kudupanna pe kari, termasuk kam ngelayani ka nge enda, kam pengurus PJJ. Jadina, aluna lit enggo erjabu anak kekelengen i tengah-tengah jabundu, si ipedimiken Tuhan bas kam. Si enda kerina tetap nambahi pasu-pasu ras gegeh guna kam ndalani kegeluhenndu. Selama ini pun kam kuat, apalagi ku depannya kari kam tambah kuat, sebab enggo ka tambah kela. Iya, enggo pas pasu Dibata. Janah ka pe, kami kerina perpulungen khususna sektor Galati, notoken kam. Makana i ja i bas kam pejabuken anak kekelengen si ipedimiken Tuhan, permen kami bage pe anak kami, makana kam pe tetap sehat ras mejuah-juah, tetap paguh. Iya, tetap ernalem man Tuhan, itu kuncinya. Jadina man Mamre pe tengah-tengah jabu bage ka nge. Selaku perpulungen, selaku diaken, selaku kam anggota, ncege aku turangndu ka. Jadi kerna erbelas aku la mbiar. Perlu kurang-kurangi turang. Mamre, perlu kurang-kurangi. Mamre erpemere. Nande ingan tunande. Katawari kam banci erpemere. Katawari nande banci tunande adi la kabo kam erpemere. Artina, harus perukurenndu, perbarui katawari paksa pe. Katawari paksa pe, antis labo man ayaken. Kerna keriahen si macam-macam, lanai mo man daramen. Sukses i tengah jabu, itu si ngena ate Tuhan. Jadina, makana anak-anak pe i tengah jabu, lit pagi jadi usihen si mehuli, si idahna, nandangi Mamre arah Moria i tengah-tengah jabu. Perlu melala pembarun. Perlu melala pembarun perukuren. Gelahna dat kemalemen ate. Situhuna. Sebab anak bicara kai pe ningen. Adi nande e, adi anak-anak tengah-tengah jabu tentu keleng kal atena. Adi lit perselisihen ras kam, Mamre arah Moria i tengah-tengah jabu, tentu lit kitikna ukurna. Bas kitik ukurna e, mungkin-mungkin banci turah jadi penakitna. Asal turah jadi penakitna, uga pe man tangkelndu kam Moria ras Mamre. Iya. Jadi man turang kami, kari ngerana anak beru, kari aku ngerana. Enda acara gereja. Jadina perlu kal iperbaharui katawari paksa pe kerna ndalani kegeluhenndu, gelah alu bage tetap datndu kemalemen ate sada arihndu arah Moria i tengah-tengah jabu. Erta Tambah-tambah pagi rejeki asal enggo sada arihndu. Ula sitahanen. Adi rubat biasa. Jelma la lit la rubat. Tapi ingat ia, enda ia. Jadi nin kami arah gereja, sabap la lit dengkangken ia, pengurus kategorial kali si ngerana. Makana i ja kam pejabuken anak kekelengen si sekalenda sintua e, makana sehat tuhu-tuhu me kam. Ndalani kegeluhenndu, ras paguh tetap kam. Ras Mamre i tengah-tengah jabu pe, ibereken Tuhan kesadaran pribadi tuhu-tuhu. Gelahna banci ulihina bagi si mehuli si ngena ate Tuhan, ras ngasup ngkelengi nande i tengah-tengah jabu. Ras mereken kemalemen ate nandangi anak, sabap anak enggo ka belinen kerina. Bage? Jadi pasu-pasu Tuhan kata enda, inget pagi e. Datna kemalemen ate arah Dibata, nggitna kita erlajar, jera janah robah. Makana banci pe iberekenna kemalemen ate. Bujur ras mejuah-juah kita enda. Apai denga kita? Kami arah pengurus gereja, partua diaken, kam ipasu-pasu i gereja GKPS. Enda seri ras GBKP, cuman bedana bahasa. Ya. Kam bahasa Simalungun, kita jenda Karo. E maka ipersingeti kami kam. Uga pagi aturen i tengah-tengah gerejandu, e pagi harus ikutindu. Adi kita GBKP Bajem Gunung Manupak, adi mulai sendah enggo kam jadi Moria. Si dilaki jadi Mamre. E maka kai kari aturen-aturen i bas perpulungen GKPS i bas inganndu tading, e pagi ikutindu, gelahna la pagi kemalun kerina warga GBKP Bajem Gunung Manupak. Teridah pagi ketutusenndu i tengah-tengah gerejandu. Gelahna pagi tetap Dibata si masu-masu ku tengah jabundu, jumpa kam si bagi ukurndu, Dibata tetap si masu-masu. La lit rugina kita ernalem man Dibata. Sebab Dibata nge si tuhu-tuhu pengarapenta. Dibata ngenca ngasup ngaturken kegeluhenta. E maka ola pagi kam tading arah barisen gereja si inganindu tading i kuta Sinaga mergana. Ma permen. Nah, enda inget pagi ya. Maka man bandu pe, Moria, orang tua permen kami enda, bage pe turang kami Sekula. Amin gia permen kami enda pasu-pasu i bas gereja GKPS, meriah ukurta. Lit lalap untungna bereken Dibata man banta, kam pe tetap sehat-sehat guna ngepkep permen kami e. Sehat lalap kam. Enda nge situhuna si penting bas geluh enda. Adi sakit ka kam, sakit ka agi kami si kula enda, lanai bo teranakenndu kai pe kerna agi-agi kami si langa erjabu permen kami e. Maka enda me ningen kami, tap kam megegeh. Ola surut kinitekenndu, reh majunalah kinitekenndu. Gelahna pagi tetap Dibata mendukung i bas situasi si man alankenta i bas kegeluhen enda. Labo kam ngenca si ngenanami percuban, perbeben, kiniseran, kerina radu kita manusia si nggeluh, kerina erbage macam kiniseran si ialokenna. Labo kam saja, kami pe melala erbagena situasi man alanken. Tapi adi kita tetap ernalem man Dibata, kita harus kuat. Kita kuat. Bereken Dibata rusur banta serpang pulah i bas kiniseran e. E maka ningen kami, kami pe ikut ertoto, gelahna kam tetap sehat, gelah permen kami si langa erjabu pe pagi banci ka ipekena-kena uga kakakna si enggo erjabu si dua e. I bas sektor Elsade nari, Dibata tetap si masu-masu kita kerina, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Anakta dua, senina Agi. Artina, enggo banci si perwahi sikap si la mehuli, mela kita, enggo lit kalanta. Sehat kam, selamat kam pejabuken anakta sintua e. Em pesanku man bandu. Jadi, untuk pengantin, aku berbahasa Indonesia saja, nanti kurang paham kam rasa kan. Untuk pengantin, selamat menempuh hidup baru. Jadi, pesan tulang, aku bapak tua Elisa. Pesan tulang, kam urus secepatnya surat pindah Elisa. Sebab program sekarang banyak, tah bisa nanti dapat bantuan dari pemerintah. Kami siap melayani 1 kali 24 jam. Urus secepatnya surat pindah. Jadi satu pesan tulang. Kalau nggak bisa, kalau di dalam rumah tangga pasti ada pertengkaran. Satu pesan ini yang paling ingat kali, jangan jatuh larut ke narkoba. Kalau sempat udah terjerat narkoba, otak nggak beres lagi. Pasti jangankan orang tua, jangankan istri, diri sendiri pun tidak kita sayangi lagi. Jadi itunya pesan, itu saja pesanku. Semoga berbahagia. Kam tanda-tandai kami di Desa Gunung Merupak ini, kalau bertenah tulang, datanglah. Nah, itu pesan kami. Jadi, aku pe lo kal gedangsa beluh ngerana, sibar em, bujur, Tuhan si masu-masu. Bujur. Tetap mbue bujur sikataken man Tuhan. Jenda ngerana ka aku sitik man bandu kam arah Gereja GBKP Gunung Menupak nari, emkaken sektor Galati arah sektor El Sadai, bage pe arah pemerintahan desa nari, tetap mbue bujur kukataken man bandu, sebab enggo ka iberekenndu waktundu, kesempatenndu, nsehken kata pedah arah kam nari kerina, sitik pe la lit kekurangenna arah kam nari kata ajar, kata pedah si iberekenndu man kami. Enda labo ngasup aku mbalassa, tapi Tuhan tetap si mbalassa man bandu sada persada. Aku pe labo beluhsa gedang ngerana, sibarenda bujur. Mewakili aja, mewakili. Kalau nggak bisa dua orang, tiga orang. Iya, kembali menangkan. Maju kita. Masuk ya. Yesus, kita. Mewakili ndai, maka sekalak aku jenda. E maka ntah sa kurang bersih, ntah lit si pecah, ya kari piringa, labo sengajaken. Memang adi jelma nterem dah kam biasa kin bage. Sebab la lit ikudah pecah piringa. Enggo, kami pe la beluh gedang rana, dahin kami tanggung jawabi kami rasa dung. Nah, Cibarem, bujur. Bujur. Kami kelompok dua, man bandu teman kami sada arisen, dahin kami nderbi nai ngelemang arah nincang. Ntabeh nge nanam lemang tandar cincang tandai, sebab aku la dorok kupan, la kuteh nanamna. Ntabeh nge, alhamdulillah adi ntabeh. Bujur. Jenda, ngerana aku man bandu, teman kami sada arisen, selamat kam i bas pejabuken anakta, sehat kam duana, sada arihndu, ula nari sibetang punjuten, em ningku ras aku. Jeken man bandu pe, anak kami, permen kami ningku sekali. Selamat kam menempuh hidup baru, mai. Usih pagi aku, bibindu. Jumpan anak dilaki, jumpan anak diberu. Ula bandel, keleng ate ngenen bibi, ngenen mengkila, ngenen nande, ngenen bapa. Bage kari maka dat kemalemen ate, nakku. Makana sangap kena bas jabu kena, panjang perjabun kena. Aku pe labo mbue gedang ngerana, Cibarem, bujur. Kami kelompok telu, Bi, i ja kerna ruman-ruman kami, i ja akapndu bagi si kurang mejilena, ula tama-tama ukurndu, labo karusken kami, saja bagenca kebeluhen kami temanndu sada arisen, tapi adi akap kami enggo memelumat, sabna kuidah pe ndai bas gule babi ndai enggo ruman-ruman kerina. Melumatsa bage. Maka adi arah kami, temanndu sada arisen, bage me nin kami kerna ruman-ruman kami, kuakap enggo mejile kap kami, bagelah akapndu pe kuakap mejile me, Bi. Ca sitik man agi kami, Lisa ras adek kami, selamat menempuh hidup baru, sehat, rah mejuah-juah pagi manteki jabu si mbaru, seh pagi sura-sura ya, Dek. Lit pagi kesangapen bere Dibata man bandu, tuah anak dilaki ras diberu bage pe rejeki si simpar ya. Em toto kami, temanndu sada arisen. Kelompok empat. Bujur. Ngaku kami, Mak, kurang deka kami tasak nanakan, sebab takeren kami di jam 6, jam 8 maka tasak. Kami pe aneh gak kami, bas gas, dung pindahken kami ku ranting, e pe bage. Ganti kami kada, dua kali ban kami ngelusosa, e pe bage denga ka. Jenda minta maaf kami bas kelompok empat, labo mekardus kami ndai, mak usahaken kami kal nge ndai lahna uga da mejile petasak nanakan e, usahaken kami, tapi uga bahan. Asa gegeh kami, asa ngasuh kami, enggo usahaken kami. Bujur. Jenda kami kelompok lima si nggule babi. Ndai gulen kami ndai kuakap ntabeh kal. La kueteh, pokokna ntabeh. Enca lit denga ndai sisana, enggo serahken kami ndai ban anak berundu eda. Lit sitik ndai ban kami ka si nggule, tadingken kami ka ndai ban kami sitik kal. Jadi, i ja gia lebih kurangna kapndu nanam lomok-lomok ndai, ai kami kelompok lima si nggule, mindo mahap, terjeng bage ngenca kebeluhen kami si nggule. Nah, adina soal ruman-ruman kai ningen ndai kujoh kerina, kuakap enggo riba-iban, la keri. Nah, aku pe labo beluh kal gedang ngerana, cibarem. Kami bujur. Kelompok enam, kami ndai si ngerendang manuk. Gulen rendang ndai, ban tabehna keri. Kurang pe nina kalak e, aku ndai lo ikut. Kubande gantihku, ega keri rendang ndai, em ban enakna, em ban beluhna, kelompok enem e nggule. Makana kuakap lanai bo lit, babandu ku rumah. Enggo keri nina ndai kalak e. Adi kurang akapndu sekali, potong kita ka, kami nggulesa. Mangkin nge kaina? Ai, aku nggulesa kena manca. Enggo pas, ya. Uwe, kai beluh, keri. Maka kami pe kelompok enem labo beluh sa gedang ngerana, tibar jem bujur. Selamat ningen kami man bandu i bas pejabuken emkaken anak beru Ginting. Jenda kami arah arisen, melala bujur nin kami i ja kerna bas dahin enda ipercayakenndu bas kerna i bas kelompok arisenta. Ningen kami arah pengurus, i ja kekurangan-kekurangan mungkin ntah lit ndai joh je labo isengaja, mindo kari kami ras ban bandu saran ras pendapat untuk erbahan terhulin arisenta ku depan. Moto arisenta emkaken guna untuk memperingan beban si erlakon. Sada kita, ersada arih kita, gelahna kai si kerjaken sesuai dengan pendapatenna untuk bas lakon enda. Ras pe terlebih-lebih man bandu kam anak beru, anak beru sukut Ginting mergana, ja lebih kurang i bas kami arah sada arisen, ntah mungkin ndai lit ndarak ranan ras pe cakap man bandu kam anak beru, enda kami mohon maaf, labo lit kesengajaan, mungkin ntahsa ngejar-kejar dahin. Enda kami bandu anak beru i bas kerja mata untuk i bas lakon emkaken Ginting mergana. Ras pe ningen kami man bandu kam sukut, i ja i bas sekalenda kita narik emkaken pepituken, kam narik secara pesta, maka ningen kami man bandu kam duana, khususna Ginting mergana, ras pe kam Kemberahen. Enda kita narik dengan cara lotre, cara pesta, tanda-tandana kam enggo narik, biasana lit cenderamata, enggo seh bas kita cenderamata. Enda ula nilaindu belin kitikna. Saja ngenca persadanta kerina. Nah, gelahna buktina bahwa kam enggo narik i bas arisenta. Mungkin enda min kami man bandu orang tua. Terkhusus ningen kami man bandu kam anak emkaken i bas kekelengen Ginting mergana. Sinaga tahu bahasa Karo? Bisa? Sikit ya? Ah, nggak apa-apa. Inilah kami arisan daripada mertua kam. Sedikit banyaknya kami ikut berpartisipasi untuk memeriahkan, mensukseskan pesta kam. Di mana tadi udah ngomong semua, mungkin sama keluarga semua dari sana, dari Simalungun, ya, nggak ada kesengajaan kami untuk membuat makanan itu nggak enak. Tapi kami udah berusaha untuk yang terenak. Nah, inilah masakan khas Deli Serdang, khususnya orang Karo. Nah, jadi kami pun berharap juga di mana nanti sampai di kampung sana, Kalau ada perkumpulan, ya, mohon diikutilah. Soalnya, ya kan, di persatuan dan kesatuan ini yang kita utamakan. Mungkin itu aja kami, saran kami kepada kedua belah mempelai. Mungkin enda saja. Bujur melala man banta arisen kelompok sada seh ku enem. Jenda kami ngataken bujur ngenca. Adi masalah nakan arah gule ndai, adi kuakap enggo ntabeh, la lit kurangna. Apalagi gule manuk nina ndai, ntabeh. La lit kurangna. Adi bas arisen, ari ersada la lit kurangna. Aku kataku e kata tambahan. Adi tawai la lit kutengerana. Jenda, kam ndai kelompok sada si nuci piring, piring si idah kami mejile nge bahanndu, bersih nge bahanndu, bujur kukataken man bandu kam kelompok sada si nuci piring. Nincang. Man bandu kam kelompok dua, si nincang. Adi kuidah nincang rah lemang ndai, adi lemang, ntabeh kal kuakap ndai nanamna. Adi nina kami pe erbinai sukut, ntabeh nge nanamna. Bage pe cincang ndai pe ntabeh nge nanamna. Sampe kurang. Akap kami enggo mbue kepeken kurang. Bujur kukataken man bandu kam kelompok dua. Enda man kam kelompok telu, si nutu ruman-ruman. Mungkin gia akapndu ndekahsa akapndu erbiseh ruman-ruman, mindo maap aku, ula sangkut bas kam. Mejile nge ndai kuidah kerina ruman-ruman ndai, la lit si mbelgah, ntabeh nge kerina nanamna i bas cincang ndai kuidah. Bujur kukataken man bandu kam si nutu ruman-ruman. Bage pe si erdakan kelompok empat. Enda tetap mbue sikataken bujur man Tuhan. Sebab e kerina labo kita si metehsa. Aminna pe bagena nindu ndai, tapi tetap kita erserah man Tuhan. Ula kitik ukurndu, ula sangkut ukurndu, labo adah perbahanenndu, tapi usahandu tetap usahakenndu. Bujur kukataken man bandu kam si erdakan. Bage pe kam kelompok lima, si nggulai babi. Adi kuakap ndai kupan lomok-lomok ndai, la lit si kurangna. Ue. La lit si kurangna. Nanamna la ka kurang bahan kena. Cukup. Mbue bujur kukataken man bandu kam si nggulai babi. Bage pe kelompok enem. Aku ras kam sada kelompok. Kita ngerendang kepeken ma, aku la kuinget kita ngerendang. Maka la ikut ndai aku ngerendang. La kuinget. Aminna gia keri gulenta labo dalih. Asal ula kurang ateku saja ndai. Ai gia man ngerendang nge ndai kita, nak. Manganken nge. Bujur kukataken man bandu kam kelompok enem. Pe labo beluhsa gedang ngerana, Tuhan si mbalasa kerina kelatihenndu i bas wari nderbi nari seh wari si sendah. Bujur. Enca dung kari acara landek ari sendah. Ya, maka sikap-sikap kita kerina anak beru. Kita bersama. Gelah besikap kian ari sendah. Gotong royong, kerja sama-sama bekerja. Aku la ikut. Masuk berkibot. Gotong royong perkuta. asem, ngepkep arisan enda gelah nampas dahinta timbas, ola nai rayo. Gelah lampas dahinta timbas, ola nai rayo. Jenda ngerana ateku sitik man Eda ras Ongah. Sangap kam perjabuken anak, perjabuken permen kami, ras sehat-sehat kam arenda ku pudi. Ula kam magin-magin, man bandu pe Ongah, arenda ku pudi wari berubah. E ngenca pindon kami, kami turang-turangndu. Ras man bandu, permen kami, sangap kam njabuken bana, ras ula rubat-rubat. Adi rubat pe kam, ula kam minter ku rumah mamak dame. Lit kami bibindu, man kami kam ngadu-ngadu, ula mis kam ku rumah Eda ras Ongah. Ras man bandu ka Eda kuulihi ngerana, bas ja pengeranaku, tah sengaja ras la sengaja, ula tama-tama ukurndu, sebab idahndu kami perberenndu perate-ate. Ate kami ken kami lalap si merandalna. Man kueteh kap uga kal ukurndu, maka ate-ateku ngerana. Maka maklum kal kam bas kesalahanku si deka enda. Aku la beragel. Perban manca kal kami man Ongah enda rusur, maka rate-ate kal aku rusur ngerana man kena la kueteh. Maka aku pe, adi enggo mehuli, mehuli ngenca kueteh enda. Lanai bo kueteh kuga. Man bandu pe Ongah. Maka berubahlah kam nga. Maka piga pe kena man bandu ngenca kueteh ngadu-ngadu. La kal aku sadar, aku nak beru. Aku si salah, aku ka nge ateku sembah kena. Malem ate kami turang-turangndu e natap-natapsa. Aku la kueteh, uwe-uwendu ena saja, bukti nge aku si tuhuna. Jenda erdidong ka aku ateku sitik man permen kami. Men bibina lampas mbelin ale. Adi enggo mbelin permen bibina, ula kam bangger-bangger ame. Adi enggo kam mbelin tading kepe bibindu ame. Didong, didong, permen bibina. Adi enggo kam erjabu ame, ula kal kam lupa bibina. Didong, didong, ula kal kam rubat-rubat ame. Enggo ya, tambahi, Nak. Didong ka nge ateku. Belas la kueteh, enggo bali sada kata kami ras kakakku ndai. Didong, didong, permen bibina. Lampas belina me permen bibina. Adi enggo mbelin tading arah lebe kal kami bibindu e, permen bibina. Didong, didong, ula magin-magin permen bibina. Rikut pe ukurta meriah kerina. Jenda ngerana aku kutujuken lebe man turang kami ras eda kami, selamat nin kami man bandu turang eda, i ja i bas sekalenda enggo erjabu permen kami sintua. Jenda, selamat nin kami man bandu. Janah pemindon kami turangndu man bandu turang kami, jenda nari ku lebe wari enda ate kami min reh ersadana arihndu arah eda kami e. Gelah ula lalap ertanda-tanda pagi kami turangndu kurang beluhna erkalimbubu. Bage me harapen kami man bandu turang kami. Jadi kerna kami pe turangndu, enggo metehndu uga kami si beru Ginting. I ja ndai nina agi kami, kami memang perate-ate kal kerina beru Ginting e turang. Uga ban erkiteken bapanta ndube, adina nandangi kami turangndu beru Ginting, terlebih kal kelengna atena nen ngata kami turangndu. Enca bage ka pe ate kami nandangi kam ka turang kami. Lalap kal kami terbaba-baba turang. Mesera kal ngelupaken kasih sayang orang tua enda. E maka jenda nari ku lebe pengarapen kami, adi kuakap, kam pe keleng ka nge kal nge kuakap atendu ngata permen kami si diberu e. Pala la ka kin atendu keleng ngenen permen kami si diberu e ateku ka. Adi kuakap adi kalak Ginting merata nge keleng kal atena ngenen anakna si diberu. Kelengen pe atena kuakap anakna si diberu e sang si dilaki e. Adi kuidah, adi kugejap-gejapken bangku mbarenda. E maka erpengarapen kal kami, turangndu, jenda nari pagi ku lebe wari enda, berubahlah sikapndu, gelah malem kal ate kami, turangndu, bagem pemindon kami. Jadi, man bandu pe permen kami, Lisa, permen bibina, enggo kam erjabu me, enggo ka ipasu-pasu. Jadi nin kami bibindu, kata Dibatalah kari ban palas i bas tengah-tengah perjabunndu, gelah nteguh kal pagi perjabunndu me. Usih kari kami bibindu, jumpa anak dilaki, anak diberu kal kam pagi i tengah-tengah jabundu, gelah malem kal pagi ate kalimbubuta kerina natap-natap perjabunndu. Jadi nanggo ka kari melala rejekindu, inget ka kami bibindu. Adina nupung ku Gunung Manupa enda kam kari, babandu si luahndu, inget ka kami bibindu, ma nggau? Ndai pe lit ka nge. Terus terang kuban impal, pupus kawal. Ih, ganteng. Tapi terang denga kami. Iya, iya. Nande Ginting. Dekam mehuli kerina. Kami pe kari ras kakandu mulih ku Kutambaru semangat. Ndai pe bage nina. Mejile kerina impalndu e me bang, ne bangku. Ih, idahndu ningku. Maka si gegehin cari, makana ertendah kari turangndu Ginting mergana, banci usur si dahi ningku. Jadi, uga pedah si arah lebe, enda kerina menulihenken. Ini semua seperti Aron sama orang Karo. Gotong royong. Kalau orang datang ke ladang kita, ladang orang juga harus kita datang untuk kerja. Ini pun begitu. Kalaupun nanti tidak bisa dua orang datang, kalaupun ada undangan, satu orang pun jadi. Satu orang pun nggak sempat, minimal harus ada les. Itu pertanda kita ada persatuan dan kesatuan yang terjalin erat. Karena, saya ulangi lagi, bahasa Karo, ertuah bayak. Ertuah diberikan Tuhan nanti kepada kam berdua, anak laki-laki dan anak perempuan. Itu tuah. Ngerana aku man mamak ras bapak. Selamat kam pejabuken senina kami sintua enda, mak, pak. Arenda ku lebe, ersadana arihta, ula kita sipanjat-punjuten, ula magin-magin, begikenndu kata kami, anakndu, radu erlajar kita arenda ku lebe, mak. Ula kam magin, mak. Kam ngenca temanku ari, mak. Kam ngenca ngangkai ukurku, mak. Aku kal temanndu ku Jambi, mak. Sehat kam, mak. Kam pe sehat, Pak. Egia megelut ukurndu ban kami anak-anakndu rusur. Langa nge aku beluh ngagai ukurndu, Pak. E maka ajarindu aku, gelah ula kal aku kemalun bas jelma si nterem e, Pak. Kam pe bage ka. Keleng atendu jabundu. Ula murah megelut. Kami seninandu, temanndu ari. Rubat kam kari ula minter peseban mamak ka. Keleng ateta nande te. Man kami kam nuri-nuri. Terbeluh kam kari. Gelah sangap kari perjabunndu, totokenndu kami agi-agindu. Enggo permen. I jenda ngerana aku sitik kutujuken man mama ras mami. Selamat ma, mami, i bas kam enggo pejabuken eda kami. Jenda nari ku lebe, reh sehatna kam duana, ertambahna rejekindu, panjang umurndu, ersadana arihndu duana. Nca man eda kami pe ras turang kami, selamat kam menempuh hidup baru. Adina ula rubat ningen, la mungkin. Enggo pasti rubat. Tapi rubat pe, rubatlah muat si mehulina. Aku pe labo beluh gedang ngerana si barem bujur. Kami kam kalimbubu kami, sukut Ginting mergana. Jenda piga-piga wari me enggo idalanken kami kerna mulai kita arih i bas kerja permen kami enda, bage pe rikut arah mulai erbinai seh asa seh sendah. Mungkin kalimbubu, i ja akapndu bagi si kurang pasna me enda. Iban kami kerna acara, ntah pe lako ngalo-ngalo kam ku jambur enda, bage pe seh aras pendadap kami dahin enda kalimbubu. Bagi si kurang kapndu tengtengna. Jenda kami anak berundu, terutama lebe aku diriku sendiri. Jenda mindo maaf kal aku. Endam tanda-tandana kami anak berundu si man ajar-ajaranndu nge. Jadi sitik ka lebe pesanku man bandu, terutama silih kami. Jenda silih arenda ku lebe mengharap kal kami. Si ugapana pe mbelin kitikna pagi kerja e lih si man arihen. Ula kam bosan-bosan ngatakenca kami. Jadi gelah ula bagi si la tengteng kena peralinenna, mulai kin arah pasu-pasu nari, kita isiantar seh ka asa nduari bas wari si sendah. Teridah kal kami la beluh lih. Jadi ngarap kal kami arenda ku lebe. Persada-sada dulu arihndu man bandu kam senina bage pe ras turangku. Njabuken bana bas wari si sendah. Permen, selamat nin kami man bandu i bas kam menteki jabu si mbaru. Bandu kam anak beru kami, seh ku anak beru menteri kami. Jenda, anak beru kami, aku sungguh-sungguh meriah kal ukurku ngunehen kam kerina, anak beru kami, seh ku anak beru menteri kami, pajek cinder denga kam i los enda li alo kai pe la lit awatna. Bujur kuataken man bandu, anak beru kami. Jenda anak beru kami, lit ndai tersinget kam, ntah ibatasi nge nindu situhuna, aku nge enda kurang ersinget nandangi kam. Sebab kadang erkiteken sada bulan ngenca waktuna memang mulai erkusik, mulai erpudun, kupasu-pasu seh wari sendah lakon kerja permenndu enda, em waktu i bas sada bulan e ngenca waktu er-MBS arah erpasu-pasu seh ku kerjana enda. E maka enda situhuna labo min ate kami ibatasi kami ngata kam, anak beru kami. Tapi dah kam, kimaun, mena melani kuinget, jadi bang enda si harus kukataken ateku. E pe, puji Tuhan, seh ka kam kerina ikataken kami, aminna si ikataken kami kam, anak beru kami si langa sempat reh, kerina, la teh kita kai alang abatna, enda seh nge kata kami, ntah si i Medan, bage pe tiga nderket, seh nge kata kami, tapi lit kang ndai tiga nderket nari, arah Iwan, arah bere-bere kami ndai sada nari, reh nge ia ndai. Cuman, adina mamakna ndai, Kak Butet, Kak Dalengena, gadah, la reh, cuman bere-bere kami ndai reh. Seh nge, cuman bagi kam pe, ketua, ula morah ukurndu, lagi seh ku bere-bere kami si Medan, lit telu nindu ndai, ula sangkut ukurndu sekali nari, ketua, adina, aminna gia arah telpon kam permenndu ngerana, kamlah ersinget sekali, kai maka la tersinget turangku e permen e atendu, katakenndu saja, labo lit uga pe bas ukurku, reh riahna kal ngenca ukurku, adi tersinget kam nandangi aku, arah permenndu kam gia ngerana. Cuman enda me kataku man bandu, kam anak beru kami, seh anak beru menteri kami, enda kerina bekas pengarak-ngarakndu kami bas seh wari si sendah, enda kami labo ngasup mbalassa, tapi Tuhan tetap si mbalassa mereken pasu-pasu man bandu ras man banta kerina. Enda me kataku arah aku nari, tah lit kami si nambahisa. Lau, beru Ginting ras beru Gintingken. Selamat kam perjabuken bana. Jumpa anak dilaki, anak diberu. Rubat. Ya, lanjut. Ya, enda permen. Bereken kami kain panjang murah, panjang perjabu-jabun juga. Ula kam berubah-ubah. Sehat kami bas pejabuken eda kami, ula kam magin-magin. Sada perukuren, sada perarihen mama la banci reh, ula tama-tama ukur da mame. Ya, apai denga kage si bawa luah ndai? Foto, foto lebe. Halo, Bibi. Bibi. Hai, dah. bas kesempatan enda. Pertama-tama, bujur lebe sikataken man Tuhan, sebab i bas pengarak-ngarakna banci denga kita pulung i jambur enda alu keadaan mejuah-juah. I jenda kami, Dek, arah Permata, bage pe muda-mudi, teman-temanndu, ngatakenca man bandu selamat kam i bas jabundu si mbaru, sehat-sehat kam, jumpa kam anak dilaki ras anak diberu, jadilah jabundu jabu usihen man kalak si nterem. Totokenndu ka kami, segelahna kami teman-temanndu Permata, ntah pe teman-temanndu muda-mudi, segelah banci nyusul bagi si enggo lakokenndu. Ia, bage ka pe man bandu bibihku, bage pe kila, selamat kam i bas perjabun agi kami, sehat-sehat kam, melala rejekindu, cawir kam metua. Kerina muda-mudi bage pe Permata, i ja nderbih nai asa sendah, enggo kam pulung kerina. Guna mendungi kerja adat kami, enda labo kami ngasup mbalasa man bandu persada-sada, Tuhanlah si mbalasa man bandu persada-sada. Apai kam si la ngadatndu jodohndu, ntah pe sangana erteman kam, minter kam tahun depan.